Tu laitak fangte cu leilung tlun hi a bi thluh ih kan kenmi telephone in kan zoh sile leilung tlun thu le hla hi tampi kan thei ih mi tampi kan u le kan nau a ṭap rero le lungngai riahsia rero rel cawk lo an um. An thih ni khal mi tampi siar ding kan nei. Cubang pawl cu kan innsang kan sungkua in kan tong thei ve nain tuihsun hi kan ta lo vekin lungawi sopar tein kan sungkua in Kawlram lam ih kan u le kan nau khal seh, thawmvang sia khal seh, Pathian kan hna hi thusia theihnak ah in khamsak ih kan ka hi ṭahnak lakah in humhimsak ih kan mit khal hi mitthli lakah Pathian in hnulsak ih caan sunglawi caan ṭha kan timi hi kan ti men a si lo, a taktak ih kan comi si. Pathian zaangfahnak si ruangah Pathian sunglawi sin hram seh. Le mizan ah theihter awknak ka nei zo ih kan pastor pa tla khan a run rel zo ih kei hi tawiten theihter awknak ka run nei sal duh ih ka suahsemnak hi Haimual, khami Lairal Haimual kha ka si. Ih tuihsun ah hi ka run lo zoh, ka run lo zoh ih ka theihthiammi ziangmaw ti zat tla nan rak um ih kan ram ih ziangtin ha kan ram hi ṭhangso thei lo aw kan ti, kan au, kan kiau rero ih a ṭhangsotertu ding tam tuk hi lam in nan rak feh thluh ruangah a si maw ka ti rero ih nan ra tlun thluh lai ṭul men ding ka ti rero hi. Hi ka sim duhmi cu ziang si ti le cu hruaitu ṭha ṭha, mi fel ṭha ṭha, kan mino ṭha ṭha tampi, nu le pa rinsan zetmi mi hmel ka lo hmu, ka lungawi, ka hna ngam zet. Ih tutak fangte ah hin kum 12 ka kim in Haimual ihsin Sekan ah kan vai ih 82 kum ah Sekan ah kan vai ih tutiang hi Sekan ah pastor ṭuan in caan ka hmang a si tite kha ka run sim duh ih 82 ihsin tu 2018 cu kum 36 zikte lai Sekan ah kan um thlang si cu. Ih cutivek dinhmun cu ka sinak te le thu le hla sisehla ih hitawk local church ka thlen ve tein ih kan chairman cu na thei men ding, Pu Satin Ling a si tiah in ti e. Kei cun ka thei ding nain anih cun i thei lo men ding. Kan nauhak tet lai ah ziangtin kan rak ti dah ṭheu ti le cu zongte tlawng ah tlawng kan rak kai ih kannih kha kum 12 tiang lai Lairal ih kan um tikah nauhak te kan si ih kan sual aw ding le lamṭang kan hun tuah ding le kei Satin Ling an ti. Mi ṭhen hrekkhat in kei No Ir an ti. Satin Ling le No Ir hi kan cuh awk rero mi sinah a hmel ka ra hmu ih ka lungawi ngaingai. Ziang ruangah ti le pacak cuihsin kan tlangtluan ah khan zongte ah khan kan rak rinsan zetmi si ih annih hi upa an si ih ka pa le pawl thaw tla cun uksuh lamah hnaṭuan tlang rero ban an rak si ih hinah tla hin a rak thleng ih putar viau dingah ka ruat ih ka pa le thawi uksuh hnaṭuan tlang rero an si, anih a rak tlangval lai. Keimah thawi khuk hrio ah kan cang a si hi, ka hun man a si hi. Hi ram hi rak ṭha a si hi. Rak tlangval therther lai lungawi um. Ih ka lungawi zet, cutivekin mi dangdang kan rawngbawlpi cuihsin leitaksa in nomnak bawhlung sit le lek aw ih kan rak tlantlanpi rero U Cyrus tla hi ka hmu ih a u biak uk ah ka nei ih anih amah rak si ih a tlangval lai ahcun hi vek hi si lo, a zen ther thi mawi ngaingai ih si ṭal ngaingai si, fala tla in an duh thei zet ding ka zum. Cuvek kha si ih tunah cun rak tum ṭhei ṭhei ih minung hi ṭhan tawp ti rak um lo a si hi ti lamah kan ṭhang rero ih mak khawp mai ṭhan tawp ti kan nei lo hi. Rawl ih a thaw hi kan rak ṭhang deuh deuh, kan rak ṭhang deuh deuh si nain ka lo theihmi tampi nan um ih in theitu khal nan um ding ih ka lo theih ngah lomi khal nan um ding ih kei hi Sekan ah ka um ih cule Haimual khuasuak ka si timi te kha in theihnak dingah ka run sim theih duhmi si. Le rawngbawlnak thu thawn pehpar aw in mizan ah tla ka sim zo ih kan pastor pa tla in sim zo ih tutak fangte ah tuikum election ah hin kannih hi Biblical Presbyterian kan si ih cumi ih GS tuikum kha mi haridar al ti bangin rawngbawltu minung 74 kan um ih kan kohhran sungah hin cumi sungte in tutak fangte hin khua 56 local church ti rel tlak kan kim thlang ih khua 15 in kohhran kan rak thok ih rawngbawltu 15 in kan rak thok ih kum 20 kan kim ih kum 20 kan kim sungah tu hi a khua in khua 56 kan si ih evangelist le missionary le pastor thawn kan zaten 74 kan kim thlang. Cumi cu ringlo tlak lo te rualpi ih domkaihnak te thawn GS in ṭuansak ding a si tiah tuikum hrilawknak tharte ah hin GSC ah in hril ih, Pathian hna khal kohhran hna kan ti reromi khal ka ṭuan man lo. In hril ih March thla khan in hril ih April thla hnaṭuan kan hluai aw ih, cumi rualrual ah Pathian in California Sunday Ku Myanmar Community Church pawl hmangin rawngbawl dingah in rak ko ve, US feh dingah kohhran hna hman ṭuan hmaisa lo in US lamah ka tlansan ih ka thiam aw lo zet khawp mai ih, thla 4, thla 5 lai, thla 6 umnak khua in pek ih in va duhsak nasa em ka ti, ka um ṭeuh kei maw ka ti nain, ziang khal sile ka field Pathian in pekmi ka hnaṭuannak lamah va hlah ding ih, tu Pathian hnaṭuan, Pathian ṭuanvo in pek pekte ah cutin standing committee kan ti ih, kohhran committee pi kum lai meeting October zarh netabik ah kan nei ding ih, curuangah ziang khal a si le rei tak ka caam thei lo ding a si hi tiin October thla thar lamah tlun sal ka tum ih, tu hi August thla cem zikte ih September thla sung Pathian caan ṭha in pek si le ka caam ding ih, October thla thar lamah cutin khualam tlung dingin ka timtuah ve si timi te kha thla in camsak theinak dingah ka thu le hla tla tawi theinak bikin ka run lo sim ih, kohhran hrang khalah thla in camsak uh. Hi kohhran te hi Pathian in mal a sawm. Ziang ruangah mal a sawm ding ti le nan pastor pa hi keimah vek si ka ti. Ziang ruang ti le rawngbawl a paih tuk ih kei online a sermon hi ka ngai ringring ṭheu ih ka rak thei ringring ih ka rak ngai dah ringring ih a tumtahmi le a rawngbawlnak zinte hi ai kan va hun bang aw ve aw. An biakinn in on sehla, thu sim sehla, a duh ve ding ka thusim hi ka ti mai si, ka ti. A cu ngaingai in rak on sap bai hi. Ka sim duhmi cu ziang si ti le cu Pathian in hnaṭuan in fial ih, rawngbawl in fial ih a tumtahmi ngaingai cu mi a pitling ciami le nun neitu le kohhran hruaitu khuai aw rero ih, ṭai aw rero ih, long aw rero ding men ah Pathian in tumtah lo ih, kohhran ziang kohhran khal Bawipa in in din a si ahcun in din san cu a mihlo hawl ih tung dingtu dingah, khup a zoimi le ban a uai thlami tung dingtu dingah kohhran hi Pathian ih in pekmi le in dintirmi si. Pathian sunglawi seh. Curuangah hi kohhran khal hitawkah member hi zetpi nei ih nuam tak ih hahdam tak ih thla hnih voikhat maw lo rawng men ih Pathian rawngbawl thei tla cu sinan hmun ih tin tian ah a fang ih a vak ih mihlo hawl in Pathian ih fialnak zawn ah rawng a bawlmi ka hmuh hin ka lungawipi ngaingai. Hi vek ih beiseinak a neitu le thlacamtu le a support rerotu kohhran mipi pawl khal thluasuah nan dong deuhdeuh ding. Kohhran hi Bawipa in in din san le in umtir san cu amai ram hrang hnaṭuantu dingah a si. A ngaingai te cu nomnak le ropitnak hawl ding sisehla, kohhran hi din rero ṭul lo pi a ropi cia tampi um si. Cunah kan um khawm men ding ih hitin kan um vivonak te cu tam sinsin le kau sinsin ih a rawngbawltu dingah Pathian in in duh ruangah a si timi te khal ka run sim duh ih lungawi ngaingai, thazaang ka ngah ngaingai. Mi ṭhaṭha, mi felfel ramdang ah in fehsan thluh kan ti kan rak lungngai zet nain sum le pai thawn, thlacamnak thawn nasa takin kan ram hrang hngilh lo ih thlacamtu le rawngbawltu tla nan si. Hmun ih tin tian ih rawngbawl theitu tla nan si. Pathian thu ah kan lo tluk lo rim nan rak nam sawn ih ka lungawi ngaingai. Tunah hin kan ram hrangah thlacam ṭulmi cu hi lam bangin company hnaṭuan ti vek cu suak ngaingai hrih lo ih, asinain hnaṭuan thar, tender thar tete kan milian pawl in an nei ih, cubang kut hnuai hna kan ṭuan ih, zarhkhat sung hna kan ṭuan ih, mawṭaw thawn hnaṭuan pawl hmuahhmuah tla hi zarhpi ni tinte an mawṭaw check upnak ah an hmang ih, an hnaṭuannak check upnak ah an hmang ih, khawm tla hi kan mal deuhdeuh ih, zan khawm tla hi kan mal deuhdeuh, kan kohhran lawng si lo, kohhran zaten si, kan ram kohhran hmuahhmuah hi. Ih tuihlan ahcun 75, 6, 83 tluan lam ahcun crusade kan neih le, local tinten crusade kan neih le, ca in kan sawm aw ih, khuasen in kan ngai mupmo ih, tunah cun Mizo vek khal crusade sawm sehla, mai kohhran hman hi ṭhahnem ngai ih ngai ṭul. Cuti khawpin Pathian thu kan hal nawn lo, kan ram ah a mak lutuk. Hnaṭuannak ah kan tlan rero, kan nun harnak a phunphun in in zel ruangah thil tampi cu tel. Ih amah lawngte cu kan ram hi ṭhangso vivo ih, tunah hin tlawng tla an ṭha vivo ih, zinpi tla tam nawn a ṭha thlang ih, meisa tla mal tete kan nei thlang ih, kan ram hrang ih thlacam ṭul laimi cu mipi in hna kan nei lo ih, hna kan hun ṭuan ih, milian pawl, mi neinung deuh pawl kut hnuai hna kan ṭuan, hna kan ṭuan ih, kan hlawh tla cu hun ṭhat zet caan a um ih, kan hlawh lo caan ah kan hlawhmi kha kan it thluh cingcing ih ṭhansohnak ngaingai um thei lo. Cumi ram ah kannih cu kan rung khuasa lai. Nasa takin kan ram hrangah mitthlipi thawn thla in camsak kan ṭul. Kan ram hi tuih nan umnak ram vekin a ṭhansoh ve thei ding hi a thupi ngaingai si. Ṭhansoh ding hmabak rel cawk lo kan ram ah um lai timi te khal ka lo report duh. Taksa thu khal in siseh, ei le in thu khal in siseh, thlarau lam thu khal in siseh, kan nun har tuk ruangah mi tampi cu Pathian thu kan tluksan rero zo si timi te khal ka run sim duh fawn. Zarhpi ni ahcun khawm hi kan ṭha thei ve ko, hmun tintian in biakinn ropi taktak kan sak kan ram hi. Biakinn sak ah hin Pathian in thlaw in suah ih ṭan kan la khawm nasa, biakinn cu ṭha thei nasa. Hi lam biakinn vek si lo, niamte si lo, sang pipi si. Nannih lam cu, nannih lam biakinn hi cu niam ka ti thei lutuk ih nan inn pawl khal hi niam ka ti thei ngaingai, a sung cun rak niam tuk lo sap bai, a rak remcang thei viau. Ka sim duhmi cu ziang si ti le cu, biakinn ropi taktak kan sak nain kannih khuate ahcun hna nei lo nana cu zarh khat ah voi li kan khawm cio ih zarhpi sun lawng khawm ah kan cang deuh thaw thlang si. Zarhpi sun biakinn lawngah cang zik men, poi ngaingai. Pathian thu tluksan kan ti rero hi a ngaingai te cun mi va that ih, damiah va ṭuan ih, ruk va ru ih, mi thawn sual aw rero khi tluksan lo an si ka tinak si loin Pathian duhdawtnak le tlaihsannak, amah kan ngainatnak le biakinn zin hman kan theih nawn lo ahcun hla takin kan rak tlu zo si lawm. A cuti mai khi bang zu kan va in, mi thawn kan sual aw, kan to aw kan ti thlang khi cu a rahpi a rak si zo. Kan rak tluk ṭantirnak cu biakinn kan ngaina nawn lo, thlacam kan paih nawn lo, Baibal kan siar nawn lo ah khin napi kan rak tlu zo cu. Khi bang pawl kan vun tuah thei thlang khi cu a rah a rung si daih zo si. Curuangah kan ram in biakinn ngaina sal derhdo ding, thlacam sal derhdo ding, Pathian duhdaw derhdo sal ding, Pathian hi duh bik thei ding hi a poimawh timi te kha thla in camsak ding tla duham takin ka run sim duh ih, mizan hi ka phur tuk ih, a Baibal thu ka rel pam si ka ti, ka siar lem lo ih, Baibal cang ka siar lem lo ih, tuihsun cu tampi in ka siar ding. Tulai cu sermon thiam an ti, Baibal tlawng ah hin expository an ti. Hiti sermon ding, topical sermon an ti, in rak zirh ciamam ṭheu ih cutin, cutin sermon ding an ti. Ziangmaw zat cu ka cinken laimi a um nain sermon hi thiam tak ih sermon khal hi mi nunnak ah Pathian hna ṭuan lo ahcun zianghman si cuang lo ih Baibal thu thawi mi lo aw in nun ih um um rel top top mai ah hin mi hi nun hi rak ṭhangphawk sawn hi rak si ti hin kei cu ka nun ih ka khansa dan si. Curuangah a ziang khal a si le mizan ih ka sermon tla kha ziang sermon hman si lo. Expository khal a si lo, topical sermon khal a si lo, duhduh sermon si mai. Tuihsun khal hi duhduh sermon in ka run sermon ding. Curuangah a ngaitu in nan thlarau tihalnak zawn ah Bawipa in hna ṭuan ding a ngaitu ih nun khal a poimawh ih thiam le thiam lo le ziang line ha run sim ti zawng na rak bawh ahcun na hlawsam khal si men thei nain Pathian in a thu hmang hin ziangtin ha i biak duh ti ka ang in a rak ngai ahcun a ngaitu ih nun khal hi a poimawh ve ih Pathian in hlawknak ropi tak a lo zem ding a si timi te kha tuihsun ah khal ka run sim ta duh ih, cule Baibal ca ka siar dingmi cu hmaisa bik ah hmun tam deuh ka siar ding ka ti kha Saam nambat 33nak tuiṭum ih ka thupi kin ve si, mian sun, mian zan ihsin ka rel zo ih tuihsun khal ah hin ka rel peh leh thotho ding. Saam nambat 33 cang 12nak in ka siar pei. Bawipa kha an Pathian ah a neitu miphun cu mi thluasuak phun an si. Bawipa in a rothil ah a hrilmi pawl cu mi thluasuak an si. Tunah hin in hruaitu pawl khan an run siar zo ih, Sansiarnak bu 2nak, bung 32, cang 24, 25 sungah ka run siar bet sal ta ding, khami kha rel ka tumtah ve thotho mi si ruangah, cang 25 sungah, 32, cang 25, sikhalsehla Hezekiah cu a hngal tuk ih Bawipa in a parih thil ṭha a tuahmi hrangah lungawinak zianghman a langter lo. Curuangah Judah le Jerusalem mi parah Bawipa a thin a heng. Samuel ukkhatnak a tumpi 2. Samuel ukkhatnak a tumpi 2, a fate 30 B nakin ka siar pei, sau tuk pang ding. A fate 30 B nakin ka siar ding. Sikhalsehla cu bangtukin a si nawn lo pei, tiah atu ah ka lo sim. I sunloihtu sawn kha ka sunloih ve pei i, i hmuhsuamtu cu ka hmuhsuam ve ding. Pathian thu thianghlim kan siar awnmi Pathian kan zate nun ah tharin thluasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak in caan kan hmang ta pei. Cungnung bik ka Pa, in duhdawttu le in zaangfahtu ka lungawi tuk tuisun ah hitawk i Falam Christian Church Kohhran zumtu na fahniang le te unau hiti zet hi nang in run ko khawm tahratin na maicaam thianghlim te na thunung thawn thazaang la tlang khawm dingah kei na siahhlawh santlai lo te tla in hril in ruat i na hmaika in dinter ruangah ka lungawi, na hmin ka lo thangṭhat si. Na thu hi a thuk in a kau tuk, Bawipa. Kan zate i nun ih a simtu ding khal hin a tlaksammi na thu a si ruangah kan zate i nun ah Thlarau in bangrep tein thu run sim sawn awla a ngaitu i nun khal nang in in ong sawn in thazaang kan ngah ni le lungawinak kan sar ni ah tuisun tikcu le caan in hmansak dingah kan sermon dingmi kan tikcu kan caan kan nun fingfing na kut ah lo hlan in Jesuh Khrih hmin lungawi thusim in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Le Pathian thuthangṭha sim hi ka sim zo vekin tumtahnak ai sau ciamco pang tla hi rak um thei i sau lutuk cu kan tum lo ding i a tawi theinak in ka feh tum ding i tuisun ah Bawipa cu an Pathian i a neitu miphun kha mi thluasuak phun an si ti kha kan rak siar, kan rak ngai i kan ram ah hin Khristian kan sinak khimi Kawlram ah khan rei ngaingai si, nanmah a cingtu le a theifiangtu sawn nan si i kum reipi kan siangbawi pawl, Carson te, cuihsin Jackson te kan ti vek pawl kha a kum zatel reipi in Kawlram ah an rak lut. Ka sim duhmi cu Khristian kan sinak rei ngaingai rak si i mission an ra luh hlan ahcun ziangvek kan rak si ti le cu kan ram hi mi aa ngaingai, aa ngaingai kan si. Thuthangṭha ruangah Pathian zaangfahnak tein kan rak fim vivo i Kawlram an rak luh hnuah Laitlang ah an hung i Hakha peng lamah kan unau Hakha peng ah khin an rak feh hmaisa i cucu annih hnam zawng in kan autatnak si loin kanmah Laimi hrimhrim kan rak aat zia cu Pathian thu kan theih hlan ahcun kan siangbawi nu i sui ha ti vek kha an rak zoh duh i cuihsin kan rak bal zet cu kannih Laimi kha kan rak bal zet i curuang kan khualawknak dingah satpia tla khi sui ua satpia kha a tan tete kha a zem i sang ah an nei an rak ei ti kha kanmai hnam lo ziang curuangah voi tampi ka ti ṭheu, kannih hi satpia ei hnam lo ziang kan si. Mak ngaingai. Cutluk in hnam nauta te le hnam mawl zet kan si. Tunah hin cangkang takin hitawkah American ramah American mi pakhat si thei dinhmun tiang i kan ra cang hi thil dang zianghman rak si lo. Pathian thu i ruangah, Pathian i ruangah si, Pathian sunglawi seh. Hnam mawl te, hnam aa te kan si. Cule kan ram Kawlram ah khin Pathian thu a rak luh hmaisaknak kan unau Karen siseh, Kachin siseh, Shan khal siseh a rak luh hmaisaknak pawl tuisun ni tiangah Pathian in thlauthla lo kan dungbai te ah kei hi mah cak mang hnai lawi a ka sa lam hi uar ngaingai ka si. Aung La Nei Sang kan ti maw si kha, En Sang kan ti kha, Aung La San kan ti men i Kawl pawl ti dan kan cawng i mi tla hi tawk ram a si khui tawk khua si maw ka thei lo, hmu sehla ka cak khop mai. Kum 18 lai hi tawk ram ah umnak ti zo. Leilung tlun ah UFC kan ti kei cu Ultimate Fighting kan ti mek hin world champion a ngah si amah tawk. Cucu Khristian a rak si i Kawlram mi a rak si. Hminthang ngaingai in Pathian cawisang. Cule kan dungbai te ah nanmah nan rak zoh, nan rak hmu thluh sawn ding i Kawlram pumpi hlasak zuamawknak idol tumpi an tuah i kan unau Karen, Kachin ti vek pawl cun top 10 tla an thleng vovo. Kawlram pumpi khalah cuvek khi an thleng. Pathian a cawisang rero. Cumi rualrual in a cawisang, a hung feh vivo, hung feh vivo ih kan unau Hakha peng ah khal Thuthang ṭha rak luh hmai vekin Pathian rak cawisang ih hitawk Indianapolis tla hin kan unau Hakha hi tamtak an rak thleng. Ih biakinn khalah sehla tum pipi le member khal tampi an rak thleng ih, mizan ah khin hi ka inntek pa hi a ka sa tama rak si ve ih, ka tupa, ka tute hi, ih, Pu Ṭhio a hi a ka sa tama a si ve ih, ka pu, bawlung sit kan va zoh ke ih ti. Bawlung sit hi ka thiam zet lo nain a zoh hi ka paih zet tho kho ka ti. Kan va zoh rei lo te, khawm tlai lo dingin kan ti, kan va zoh ih kan tlai leuhleuh sap bai mizan kha. Ka sim duhmi cu cumi khalah kan unau, kanmah Laimi rori kan unau, Hakha lam unau hi tamtak an rak um ih Falam thawn bawlung an sit aw ih, ka sim duhmi sawn cu hmun ih tin tian ah Pathian nasa takin a cawisang ih, tunah hin kan Kawlram pumpi tla hin tamara, duh tamara rori hi kan unau Thlantlang peng sin Hakha ihsin an thleng thei ta riai mai si. Thil mak ho khaw nan ruat dah ding ka zum. Kawlram pumpi ah khin Kawlram dinhmun cu kei hna an thei sawn tu tla nan si ding ih, khami rori ih kan Laimi in khatiang tiang kan thleng timi cu Pathian ih cawisannak lo kan ti thei lo. Tunah hin cuti vekin kan Laimi lak khalah Pathian in kannih hi Falam ti awmi lakte khalah Pathian in cawisang rero ih milian ṭha ṭha hitawk ram khalah ka ra thleng ih ka lungawi zetmi cu sakhuanak lamah thuk tak a si lo khalle, khuaisin an nauhak tet lai ih sakhuami le Pathian mi ka theih lem lomi khal kawhhran leader ṭha ṭha, hruaitu ṭha ṭha an rak cang ih mi fel ngaingai, a ram ih kaihhruainak ṭhat thawn discipline nei zet, sikan nei zet, mi cangkang zet. Kei tla cu maw, PK hi ka i phah phah ih, PK ka i khalle Kawlram ihsi ra ti ka theih theihnak cu sangkate, motor sangkate hlon lok mai hi ka tum cingcing a mangbang thlak dan cu. Pakhat hman PK hawng khal an hlon lo. Motor colhnak ding stop sign an tinak te khi an zoh ih, zohman an um lo khalle, an zoh, an zoh ih, hlapi motor um khalle, an cawl tiangtiang. Kawlram sehla cu vu ti kan lan mai tak ding ka ti. Ziang ruangah ka ti le, fel zet, sikan nei zet, nun dawt um zet ah Pathian in a rak lo sersiam thluh cu te. Hi bang hmuahhmuah hi kan Pathian ih cawisannak si. Kannih tuisun tuini ah Pathian hmin in in ngaithiam uhla hnam feeling lamah ka rel duhmi si lo ih, kannih ziange ṭong hmang khal hi a ngaingai te cun Pathian in in cawisang lawlaw, in sunloih lawlaw. Tunah hin kan Chin Pyine pumpi khalah kanmah ziange rori wanzi chuk tiang kan ṭuan ih, cumi tiang khal Pathian in run cawisang vivo, hmailam khalah in khirhsang vivo lai ding ti khal ka zum. Hi bang hmuahhmuah hi ka sim duhmi cu ziang a si ti le cu, Bawipa Pathian kan biak hi Pathian khi kan Pathian ih kan neih ruangah a si timi te kha a thuhmaisa bik ah ka rel duhmi si. Amah lawngte cu Isaiah 60, cang 10, cang 12nak ah Bawipa a rian duh lo le Pathian rong a bawl duh lomi hnam cu an ṭumsuk ding a ti. Pathian in in cawisang, hi bang hmun ah kan thleng, sim zo vekin kan suah le kan pian le kan murnak kha vun ṭuat uhla, tui fate nei cin, nu le pa ra thleng cin tla cu a hiti vervi cia in suak nan siak lo cio in kan zaten zuria bawngbi, kannih Lairal tla cu tamah uai zamah an rak ti thip cang lawngah um. Hi Pu Ling le pawl hin an kai ṭengṭeng ih si ṭik zetin zuria bawngbi te rak suak. Kannih kha kei ka pa tla hi Haimual ihsin uksuk ih si vek hi rak ṭuan ve dah khaw. A rak co thei lamah kan rak ṭang sap bai van ṭhat a. Cule nga tunglung phanat timi kha si ih, phanat bun hman thiam hrat lo ziang kan si. Zongte tlawng kan kai ih, feh cak deuh kan duh cun kan kut ah kan bun sawn ih kan tlan men. Cuvek lo ziang kan si, nanmah khal nan si cio ko kha. A hitin a cangkang cian kan rak thleng lo pi maw? Pathian ih ruangah hiti vervi hi kan si na si lo sawm. Kan zaten cuih tlunah hiti te hin kan rung um tla hi mak ka timi cu Pathian ih in cawisannak hi ka lungawi thei zetmi cu kan nauhak lai cun ziang vek an si le ti le cu rannung kha khualak ah rannung hinah hmuah pakhat hman hmuh ding um lo, ar khal hmuh ding um lo an um sap bai. Khualak ah an thlah ih caw tla hin khualak ah pulpit sinan in ngaithiam uhla ek an thawh ih thil a fiang theinak ding ek an thawh ih cucu kan kut in kan thai men ih a vawr tumtum kha kan la ih a kikawng riairiai cep a rak um cucu kan kut in kan hum ṭeṭe ih kan khih ta ter rero ih cuvek men kha kan si. Cumi cu kut kholh ti a um nawn cuang lo, rawl ei dingin kan nu le kan pa in zau tlang in in ko ih kan va tlung ih kan hnu le luklak ih kan i men a thi thei lo vial a si tu tiang dam an ti. Tulai ah hmuah hi nan fale pawl hmuah leng hman suahpi ngam lo, a bol pang ding, a na pang ding ti aircon sung rori an umpi. Leng tla hi suahpi phah phah uh ka ti kei. Hi ka tute pahnih, tutharte ka ra hmu ih ka lungawi ngaingai hleite tla hi ai fate hi inn sung lawnglawng a umpi hlah, zingah suahpi ṭheu aw ka ti. Ziang hi tluk lawmam tiang hin Pathian in in cawisang kha vek mite kha kan si. Kedam bun hman rak thiam hrawt lo. Tlawng kan kai thei in hokhaw bawngbite tla kan kaih cio kha maw nan si cio kha? Keimah ai upa pawl cu. Tulai ṭhangthar cu an pianthlak ve tian kan hruhtir ih ti ṭhep ṭhi ten kan tuah ih kan zaten kan fate zun hing lak thawi it khawm hlir kha kan rak si. Tunah lawng cu vek khal um nawn lo, cangkang takin kan thleng thluh. Hi bang hmuahhmuah ih Pathian ih in cawisan mi si a hmin sunglawi seh. Curuangah kei ka sim duhmi cu Bawipa kha a Pathian ih a neitu miphun kan vun timi hi Pathian theih dan phun thum ten ka hun rel ta ding ih Pathian hi a ngaingai ti cun kan thei fingfing. Bawipa Pathian hi ziang vekin si ti le cu a pakhatnak ah Bawipa Pathian hi nitin kan nunnak ah hin i rundamtu a si ti kan theih si le nitin kan nunnak ah ka thih tikah ka hna ngam a ṭha thotho. Cule Pathian hi ziangkim thil ti thei a si ti vun theih le a ṭha thotho ih nitin nun thuah hna ngam. Cumi thuah hi tawk ah hin a rak dik ka ti, nitin nun thuah cun hna ngam lawlaw hin ahcun ei le in ding cu tlasam aw lo lawlaw. A khai, Zawi khua si maw cu ka thei lo. Kan nauhak tet lai ahcun, kan cin ceu lai ahcun ziang vekin si kan hnam hi kan rak farah ih kan rak retheih ti le cu sapherh tla hi kan nu le pa pawl in an rak suang ih cule khon an hnim an ti, an hnim ih a kawh ih kawh kha an siang law ih an ret an ti. Kei cun ka cing lo, cuvek cu thuanthu maw, thungai maw cu thei hlah. Cuih sapherh cu an vun hnim ṭheu ih sungkua haha tein an zuk ṭheu an ti. Cule i thluh siang lo in an ret ih a thaizan lamah tla an hmeh sal lala an ti. Cuvek hnam men kha kan si, ka sim duhmi cu samelh ngaingai an si. Hinah cun ei le in thuah thlaphan ding um lo. Duhtawk in buh le sa nan ei ih nitin nun thuah hna ngam a ṭha. Pathian theih dan hi a ṭha thotho. Pathian cu ziangkim ti thei si. A neta bik Pathian theih dan ih kei ka duhmi tuihsun ih ka thupi cu Bawipa cu ka Bawi ti theitu, ka Pathian ti theitu kha poimawh. Khuitawk hmun le ram ih kan um khal asile thla kan cam ih maw Bawipa kan ti hi sal ve meimei si loin kan Bawi a si taktak a ṭul. USA ram khalah na Bawi a si lo ahcun Pathian ka parah lungawi zik lo, nun ka nei pam ti men a si lo, nitin ei in thuah ka tlasam lo ti men si lo. Bawipa hi thluasuah malsawm a lennak cen taktak tu ding cun ka Bawi a si a ṭul. Kan unau kohhran hrekkhat, cuihsin inn hrekkhat ah ka hmu ṭheumi cu Jesuh cu Bawi si ti hi Filipi sung ih ta kan tar a hman, lungawi um zet. Jesuh cu Bawi si ti tar si, Jesuh Bawi cuang lo, nu Bawi ṭengṭeng, pa Bawi ṭengṭeng kan tam innsang ah. Mah lal hliahhliah kan tam. Mai duhduh dan ih nung thotho kan tam. Jesuh cu Bawi, ka Pathian a si ahcun, Bawipa cu a Pathian a neitu miphun kan ti ruangah a nei taktaktu ka Bawi kan ti ding ahcun, keimai duh dan dan ih nun a ngah nawn lo. Amai thu thu ih nung tinak ai si. Pathian sunglawi seh. Curuangah khuitawk hmun le ram ih ummi khal kan si le, kan Laimi in kan poimawhmi bik cu mizan ah tla ka sim zo. Bawipa hi kan Pathian hi ka Bawi a si ti thei taktaktu kan ṭul. ka bawi a si ka ti si ahcun, ka paih le ka khawm men kei, ka paih thei lo aw ti vek si lo. Paihnak le paih lonak lam a lal nawn lo. Amai thu a si ahcun a suk khalah siseh, a so khalah siseh, ziang hmuahhmuah hi Bawipa ih ruangah a si ti theinak a nei ih, lungawinak a nei ih, amah hi a upat ih, amah hi sunloih ih, a kehram ah a kun ih, amai duh dan dan in nung loin, a bawi duh dan dan ih a nung sawn a si. Pathian sunglawi seh. Ih Judah background hi kan thei ih, Israel background hi kan thei ih, kei na salpa kan ti awk ṭheumi tla hi sal dinhmun tla hi ziang vekin a si ti le cu, sal dinhmun cu pu le ih hnenah a cian tla an piuh dah lo, an duh thu an rel thei ve dah lo, pu le in cumi tuah aw, khami tuah aw, cutin ti aw, cutin nung aw, an ti vial lawng a si. Ai a ngah lo pi, a ṭha lo, a ṭha ding ti vek khal khi anmah ihsin hun ti theinak an nei ve lo. Pu le thu thu ih nung tinak ai si. Curuangah mi in Pathian ih salpa an vun ti awk tikah khin Bawipa ih thu thu in ka nung tinak ai ho kho. Na salpa vun ti awk tla hi thil thupi ngaingai ho kho a ti ngam hlot ding hman hi kan si hlot lo a. Kei cu na sal deuh lo ti pangnak kan si. Salpa ti tla hi thupi ngaingai si cu. Pathian ih sal kan si ahcun kan thu thu ih nung ngam lo. Bawipa ih thu thu ih nung tinak ai si. Kan poimawmi bik cu kan pian le murnak vun zoh tahratin Pathian in in cawisang ih hi can tiang hi in thlen ih lungawi thu simi Bawipa ih thu thu in Bawipa ih thu lo cun ka ti ngam lo ti hi a poimaw bik. A rak thupi tuk lawlaw timi te kha ka sim duh. Cule himi te ah ka vun sim duh lemi cu tui hi nan khuasak reronak USA rampi tla hi kum 1620 hrawngah, United Kingdom kan timi, khimi England ram kan timi si khin mi 102 hrawng ih an ra dinmi cu si cu. Kei cun mai ram thuanthu cu nannih hna ai cun ka lo theih khelh lo nasa ih nan theih sawn kha kei hna ai in. Mi 102 hrawng in an ra din ih cumi tikah cun Baibal ca vekin kan feh ding ih kan nung ding tiah an rak ti. Tuihsun ih ni tiangte hi Baibal ca vekin an nung ih an feh ih hi tawk ram hin hiti nuam tak ih kan ra cen thei tlak ih a rak um tla hi Pathian thu vekin rak um ruangah a si. Cuti kan ti le vetein Pathian thu vek ih um a sisi a ram ah nomnak cen ding rel cawk lo um lai lai in cen ve lo, inn le lo hman nei lo kan ti mai ke, kan nautat thu si lo, kan relsiat thu si lo, har em em rel cawk lo an rak um thotho khi ziang ruangah si pei timi kha ruah ṭul famte. Nang le kei khal Pathian rian duh lo, Pathian upat duh lo, Pathian thei duh lo kan si a si ahcun, Bawipa ih thu vek ih nung lotu kan si a si ahcun, khi vek dinhmun khi ram nuam tak khalah khuasa khal sehla kan thleng thei ve thotho cu. Voikhat cu Hezekiah siangpahrang timi hi BC 700 hrawngah khan siangpahrang a rak ṭuan ih, Judah siangpahrang a rak ṭuan ih, Hezekiah siangpahrang hi. Thuthlung hlun san cu, Auṭhi san cu a tam lam ihsin a mal lam ih siar a si ruangah 600 le ti tiang kha siangpahrang rak ṭuan, rei lo te sung siangpahrang rak ṭuan ih Pathian in a cawisang ngaingai ih malsawm thluasuah tampi a pek. Cule kudam kan timi inn pipi tla rak sak ih Jerusalem kulh sung ih tidai luannak ding sehkhat kan timi vek pawl tla khi amah, himi siangpahrang Hezekiah in a rak sehkhatmi si. Cumi cu run cawng tahratin tuihsun ni tiang sehkhat, sehkhat kan run ti, kan run thiammi tla khi amah sin a rak thok zo. Milian zet si, ralhriam hreiretnak inn pipi tla hi tampi a rak nei. Milianpi si, mi hminthang zet si, Pathian a sunloih zet si. Voikhat cu a na ih, besia zetin a na ih, himi tikcu le caan ih profet pawl hi mak ka ti zet hi, profet le puithiam thu malte ka vun rel ta duak ding. Puithiam an rak um ih annih Judah san lai ah hi Israel fate pawl thuthlung hlun san lai puithiam an um ih profet an um. Profet cu kamsang an si ih cuih profet cumi laitak fangte siangpahrang a ṭuan lai ih profet cu Isaiah a si. Isaiah hmangin Pathian in thu a simmi kha Hezekiah siangpahrang hi a natnak besia tak kha ziangtin a um ti le cu va sim aw, ka damtir ih ka hnenah lungawinak a langter lo ruangah hi a nunnak ka titawp thlang ding ho khaw. Pathian in ka cawisang rero ih ka sunloih rero ih, mi ropi takah ka tuah ih i sunloih lo ruangah va sim aw, a nunnak ka titawp ding ti mai si. A mak tak si. A va sim Isaiah in Profet pawl hi Pathian in thu a run sim ih, thu a run simmi cu mipi hnenah an sim, anni san ahcun. Cule puithiam pawl in mipi sualnak pawl hmuahhmuah hi tuu le me le caw thawn biakṭheng ah an la ih an sualnak thawinak an va hlansak. Cucu puithiam hnaṭuan. Cule profet pawl cun Pathian hnen in kam an sang ih an thu theihmi mipi hnenah an sim. Siangpahrang khal si an va sim top mai. Siangpahrang a va pan, a va sim. A va sim tikah, "Kha na thi thlang ding a lo ti Pathian in. Roca awla thu cah ta aw, na thi thlang ding a lo ti ho khaw," ti. A riahsia ih, "Bawipa, na hrangah ṭhahnem takin ka theitawk in hna ka ṭuan rero ih, nangmah duhdawt zetin hna ka ṭuan rero si, ziang ruangah so?" tiah Pathian lakih a sualnak sir aw in a ihkhun lehlam her in mitthlipi thawn thla a cam ih, Isaiah va simtu cu sangka a lan hlanah, kotzim a lan hlanah, Bawipa Pathian run bia sal ih kha va kir sal aw. Hezekiah siangpahrang kha a sir aw, a mitthli kha ka hmu ih ka thei sal si. A dam kum kum 15 ka bet ding a ti. Job bung 14 cang 5nak ahcun milai ih dam kum hi a thla tla, a ni tla Pathian a ruat cia thluh, ṭhin theih an si lo ti kha kan hmu. Ai, kan dam kum, kan thih kum hi cu ni khatte si, Pathian thuthu si, ṭhin theih si lo pi kan ti ṭheu. Minung in kan ṭhin thei lo nain Pathian cun a duh cancan ah a ṭhin. Pathian a ṭihzahtu le Pathian a neitu, Pathian ka Bawipa ti ih a thuthu a nungtu, a lam a hoi cingcingtu pawl hnenah an dam kum hman a bet men ho khaw. Damsaunak hi Bawipa ih ta, hlawhtlinnak khal hi Bawipa ih ta, malsawmnak khal hi Pathian thluasuah Bawipa ih ta. USA ram hi malsawmnak a si mai lo. Bawipa kan parih a lungawi hi malsawmnak a si mai si, Pathian sunglawi seh. Hitawk ram ih um khal hin mi neih daw ringring ih kumkhua um a theih ho khaw. Bawipa hi Pathian ih neitu miphun innsang kohhran hi kan poimawh bik. Hezekiah cun lungawinak a langter lo, a hngal tuk ih a ti. A lungawinak langter hi Bawipa hin a rak duh tuk. Sam nambat 50 cang 12nak ah nan me thi, nan caw, nan vok, nan ransa pawl a ei a in ah maw in ruah. Cubang pawl sa hi ka duh sisehla, hramlak ih ramsa hmuahhmuah hi ka ta thluh an si. Cang 23nak ah kei ka duhmi cu a kuaimi thinlung a si, a ti. Pathian in in duhmi cu ngaingai te cun paisa pe uh, ṭhenhra ṭhenkhat pe uh, kan ti rero pawl hi Bawipa in anih in rung hmang tahratin thil rung lei zohzohnak ah a hman tumtahmi si lo. Kan hmailam malsawm donnak dingah na peknak thinlung, amah na duhdawtnak thinlung, amah na tlaihsannak, na upatnak, ka Bawipa, na duhdan zawng a si aw kha ti a thuthlun in a tuah duhnak, amah na upatnak thinlung te hi Bawipa na duhmi si, Pathian sunglawi seh. Bawipa hi a Pathian ih a neitu miphun kan ti rero hi thil dang si lo. Khristian ka si si, ka Pathian a si ve si ti men aw hlah. A duhduh thu in ke na kar ve maw? Pathian cu cawimawi duhtu, sunloih duhtu si. Asinain na sunloih lo le ka sunloih lo khal le a sunglawi cia nain Pathian hin nang le kei santlai lo te, Sa Biak Hlei Sum in la phuahmi te, ke nang le kei mi farah le mi zonzai te ih nei le siah te a hman duh hi kan vannei sawn a si timi a rak phuah dah. Ka sim duhmi cu ziangah ka rel duhmi ti cu nang le kei in Pathian kan thangṭhat hi thangṭhat lo khal sehla van mipi rel cawk lo thangṭhattu a nei si. Sunlawitu a nei si. Leitlun khalah mi tampi a nei, asinain nang le kei in Pathian duhdan ih kan thangṭhat ih kan va kun vek hi kan hmailam ah malsawm tampi a luan luh theinak ding a si. Pathian sunglawi seh. Sam number 80 cang 10nak ah nan kaa kangpi in ang uhla rawl ka run lo fah ding a ti. Pathian lak ih kan kaa aannak, malsawm kan donnak a si. A thupek kan thlun ih a thu tein aw kan nung kei uh kan ti khi na veng nen pai hrangah si lo, mi hrangah si lo. Bawipa hi a Pathian a neitu innsang kan si a poimawh kan ti khi mi hrangah ngai hlah, nangmah le keimah hrangah si. Kan kaa aannak le malsawm kan donnak ding a rak si. Cuih thute hi tuihsun ah poimawh ka ti tuk. Nang le kei Pathian in thlaw in suah. Bawipa in mal in sawm. Samuel uk khatnak a tumpi 2 a fate 30 ah, Samuel uk khatnak tumpi 2 a fate 30 ah kan siarmi cu ziangtin kan hmu le ti le cu, Puithiam Eli timi kha rak um. Samuel hrek thihtu kha Puithiam Eli kha rak um. Cumi cu a fate pawl in mipi pawl hnenih cui puithiam cun thawinak a rak peksak ih ransa pawl an suanmi vek pawl kha a sathawtnak vek tete tla kha fapa pawl ti nanana cun an duh tawk in an rak thur ih an rak ei phah ṭheu. Pathian kho le khengte tla rak hmang tahratin cuvek cu an rak ei ṭheu. Pathian a riahsia i sunloih lotu nan si, a ti. Curuangah ei le in thu khal hi a ngaingai tein hell na tla ke, thianhlim thu khal hi hell ah na tla ding tiah kan run aumi si hlah khaw. Thianhlim thu kan zir reromi khal hi Bawipa kan parah lungawi seh ti kan duh ruangah sawn ho khaw. Pathian in a bor a bang, na duhduh in ei aw hlah, na duhduh in in men aw hlah, nun thianghlim tein nung aw kan ti reromi khal hi vanram kan kai theinak dingah si cuang lo. Leitlun ah thluasuah malsawm kan don ih Bawipa kan parah lungawi theinak dingah si lawm. Puithiam Eli, na tefa le na hrin hmuahhmuah hi puithiam sungkua ah ka lo tuah ding ka ti si lawk nain tui sansan neta cun a si nawn lo ding. I sunloihtu pawl lawng ka sunloih ding a ti. I cawimawitu pawl lawng ka cawimawi ding titu Pathian si. A hmin sunglawi sin seh. Mi ziangvek te na si khalle ka ṭhangso thei zik lo ti aw hlah. Kei hmaika ziangtihman in nomnak a ra zik lo ti aw hlah. Bawipa sunloih kerh ko. Bawipa ih ruang ih khawvel nomnak caan ngam kerh ko le Bawipa ih duh bikmi, Bawipa ih thu a si aw ka ti ih nun tha paw kerh ko te ke na karnak zawn hi amah Pathian in a neihnak zawn te ah hin Bawipa na parah lungawi phawt ah hin cun tundin dan in thiamtu hi Pathian a si. Hmin sunglawi seh. Kan suah kan sem le kan pian le murnak ah hi bang cancan le hi vek te kan thleng ding ti te kan ruat ban dah cuang lo pi. Bawipa in in thlengtir ih rem a rel ih hi dinhmun hi kan rak thleng cio mai sisi. Hmailam khalah mi ropi tak hi American ram khalah hin tamara tla nan ṭuan lo ding ti za ha rel thei um. Kan fate pawl caan run thiam vivo kei, mi zirsang an si vivo kei. Laimi tla tamtak a thawng sawm tel kan um vivo ih hi bang Indiana tla hin, oi ha, himi state pumpi ih zo ha uktu tla si lo ke ti kan Laimi te za ha rel thei cuang. Pathian in in cawisan dan ding hi cu a thei vivo. Sunloih dan ding a thei vivo. Curuangah tuisun tuini ah poimawh bikmi ka timi cu Bawipa hi a Pathian ih a neitu miphun kan ti hi ka in ka Pathian hun ti men si lawn. Pathian kan hun ti ding cun a thu thu ih nung, amah ṭih, amah duhdawtu, amah ih ṭul lo a ti le ṭul lo, ṭha a ti le ṭha. Curuangah ram zalen kan si zo, duhduh ih nung thei kan si zo, my right kan hmang thei zo. Hitawk ahcun minung pakhat le pakhat mai thu thu ih nun thiang si men ti vekin nung khal awla minung dan ah zohman lo mawhthluk thei lo tla si men ding. Asinain a nungmi Pathian kut hnuai a tangdor tein um aw, a lo cawisang ding a ti tuizing kan Baibal ca siarmi ah. Bawipa ih thu thu ih nung sawn ding hi kan si kannih cu. Mi hin zohman in run mawhthluk lo men thei, kanmah ih right hi a lal ih a ram uknak hi cuvek uarmi tla kan si ahcun kanmah ih thu thu in kan nung thei tla si men thei nain Bawipa ih thu na lan ni ni ah hin cun leitlun ah hin mi vanduai bik kan si ding. Pathian in a duhmi cu Bawipa cu a Pathian ih a neitu miphun ti hi thil dang zianghman a rak si lo. Amah sunloihtu, amah cawimawitu, amah upattu si hi Pathian ih tumtah le Pathian ih duh zetmi a si ti te kha kan theih tlang a ṭul. Siangpahrang, Sansiarnak, bu khatnak 29 cang 12nak ah thilri neihnak le lennak hi a hnen ihsin rami a si, a duhmi pawl hnenah a pek a ti. Cuihsin Saam nambat 127 cang 1 cang 2nak ah, nan pumcawmnak ah zingpit tein nan tho ih zanlam sim zet ah nan it, zonzai ih hna nan ṭuannak hi a lak a si. Thluasuahnak ngaingai cu Bawipa in a duhmi pawl hnenah an itthat sung hmanah a pek ti. Hi Baibal ca vun siar le ning a zak lam a fiang lutuk hi. An itthat sung khalah a pek men ti. Ṭuan taimak ciam nuam tla hi, ka dai aw lo, ka dai aw lo ti. Hitawk ka ra tlawng cu ka ra hmuhsuahmi pakhat cu dai awk lonak ram a rak si. Kannih Kawlram le dai awknak ram, ṭuan ding um lonak ram si. Kan thlau aw lawlaw. Ṭuan rero, ṭuan rero si. Amah lawngte cu aircon sungah nan ṭuan i, daihnem ah nan ṭuan deuh i, kannih lam cu khen kan thlawh khal le kan to hmun in kan ṭuan i, nannih cu ngah lo dinhmun hlir in nan ṭuan i, ka tlin lo ding zawng tak ka pheiphawng a zawng ciamam ding ka thei mai. Ka sim duhmi cu ziang si ti le cu, hi leilung tlunah hin thil le ri, neihnak, malsawmnak, thluasuahnak kan timi pawl hmuahhmuah hi kan taimaknak ah a dik si lawm, kan ngaihtuah thiamnak khalah a hmaan ve si lawm. Cubang pawl hmuahhmuah ngaihtuah thei ding le taima thei ding i mal in sawmtu Pathian hnenah thluasuahnak hi rak kim thluh ti hi kan theih ringring a ṭul. Bawipa in ṭul a ti maw? Ka zalam tuan hi Pathian lung a awi kei maw? Ti hi thei ṭengṭi ringring i ke kan kar a si le hlawhtlinnak in pe ding kan ṭuannak zawnzawn te ah hin taimak vang hi rak si mai lo. Kan ram ah khin pa pakhat pa in an ti thungai maw, tuphan cu va thei ve hlah. Bawipa, ziang khal a si le damnak cu in pe phut mai awla a dang hi cu keimah tein ka tum mai ding a ti an ti. Cuvek tla an um. Cuvek si lo. Dam hnuhnu khalah thluasuahnak mai hai kuat theih lawk men a rak si cuang lo. Malsawmnak hi cu Bawipa kha a Pathian i a neitu pawl hnenah a si. Bawipa i rong a bawl kerhko rerotu pawl hnenah, Bawipa i rong a bawl duh lotu hnam le miphun cu an ṭumsuk ding a ti, a bawl duhtu pawl cu Bawipa in ka cawisang ding a ti. Pathian hnaṭuantu, Pathian duhtu, Pathian ṭihtu, Pathian hnen lungawinak langkerhkoter ringringtu pawl hnenah Bawipa in cawisan a tumtah a si timi te ka sim duh. Sansiarnak bu hnihnak bung 15 cang 2nak ah Judah le Benjamin hrin pawl i ngai hnik uh. Bawipa i lam i nan um sungah cun nan lam Bawipa a ṭang ve ding i nan dungtun a si le a lo dungtun ve ding a ti. Voi tampi thla kan cam i, Bawipa in bawm aw ai, ka fate a cungcuan theinak dingah, ka sinpi theinak dingah, ka dam theinak dingah ti thla kan cam i, kan ngah ṭheu lo. Pathian in kan aw thei lo maw si ke? Lei le van khal hmu tlang thluhtu Pathian a si nain, voi tampi kanmah hi a lamah kan rak ṭang lo cia. Kan tisa duhnak in Pathian kan auh men i kanmah in diriamtertu sawn lam dingah kan auh sawn ruangah amah i lamah ṭang uh, Benjamin hrin pawl le Israel fate pawl, amah i lam in nan ṭan le nan lamah Bawipa ṭang ve ding a ti. Na mang a bang caan ah Bawipa um men thei lo i a cangvai ṭheu dingah cun a thu thu a kun hnuai ah na Bawipa siseh. Na mang a bang hlanah, na hai hlanah, amah ṭul lo vekin na thei awk lai khalah hin Bawipa hin na Pathian rak si cio aw sehla, na hai tiktik nikhua hin Bawipa hi um men dah lo ding, kan Pathian sunglawi seh. Bawipa cu a lam i ṭangtu, a Pathian i a neitu pawl hnenah an lamah ṭang ve ringring si lawm. Cumi te kha poimawh zet. Thla kan cam a sual lo, rawl hngei in thla kan cam a sual lo. Cubang tla kan kuat ah in neih pang ding ka kan kuat si lamlam lo. A thupi zet. Asinain thla cam rero si. Pathian fialmi, Pathian duhdan i ke kar cuang lo, hel ringring. Pathian biaknak cang thiam cuang lo hi kan rak si ṭheu cu maw? Bawipa kha Pathian i neitu miphun kha kan poimawh zet si. Sansiarnak bu hnihnak thotho bung 16 cang 9nak ah ka thu tawp netnak lam ka nei vivo thlang ding. Bawipa cu amah rinsantu pawl thazaang pe ding le thluasuahnak pe dingin van ihsi khin a mi pawl a run zohker ki ringring a ti. Pathian sunglawi seh. Bawipa in ka mi pawl hin ka hnenah malsawmnak dil in le ka thluasuahnak pek ding ka lam an hoi maw ti hi in zoh ringring, hmuh lomi pakhat hman in nei lo. Curuang nangmah le keimah hi Bawipa i lamah hoi in, Bawipa hi kan Pathian ah neih taktak in, ka lawng ka Bawipa ti loin kan nun taktak in Bawipa na thu thu si ko seh. Ṭul na ti dan hi siseh ti i Bawipa i hrang i nun hmang awtu kan si a si ahcun malsawmnak pe dingin in zohker ki ringringtu Bawipa Pathian hin kan ruah ban lopi malsawmnak, lungawinak, famkim, thluasuahnak, lei thluasuah, van thluasuah hi kan hrangah uimi pakhat hman a nei lo. Pathian in bawh ringring a si timi te theitlang in i sunloihtu ka sunloih ding ti, i cawimawitu ka cawimawi ding titu Pathian cawimawitu si. Bawipa kha a Pathian ah neitu innsungsang kan poimawh. A Pathian ih neitu zumtu bulpak nunnak ah kan poimawh. Bawipa kha a Pathian ih neitu kohhran kan si poimawh. Kohhran tla hi malte ka vun cem deuh ta ding. Rongbawl duh miah lo kohhran kan um, kohhran kilkhawinak dingah bylaw, constitution kan ti, dan bu ṭha ngaingai kan tuah ih, ṭha ṭhep ṭhep in kan tuah nain a kuai rero thotho ho kho. Zianghman si lo. Kohhran kilkhawinak ding tla hi rongbawl ho kho rak ṭha bik. Kei cu ka ti men, pastor ka si nain nikum tla khi Pathian sunlawinak ah run rel duak sehla, nikum September thla khan zarh hnih, Sarun Herling te kohhran, Haikhual Baptist kohhran inn 200 le inn 20 lenglo an si. Inn ruai zarh hnih crusade ka nei. Na cu annih khi Pathian thu an duh ih 400 lenglo, zan an khawm, sun an zir. Ti ṭhep ṭhep in an zir ai. Inn nautat inn capoh kan nei lo ih Sa Eng, Sarun Herling kha zung ah to ih Kalaymyo ah Sa Eng in a hau hai. Sa Eng thawn kan capoh aw rero hi. Tuiṭum kan speaker pa cu a phur khop mai ding, ziangahtile an kohhran khawmpi zet lai kan zir ringring ih ti na ta ṭheu. Kannih kha kohhran fate deuh an si, annih kha tum deuh an si. A si ngai, kan kohhran khawmpi zet lai si. Sun zir ringring, zan khal an khawm ringring. Zarh hnih sung Pathian sunlawinak ah ka rel duhmi cu Pathian duh nawn lo. Annih hi kum khat voi thum crusade kan nei ti. Cumi in rak ruaihnak kha nubu pawl department in si. Cule EMM in cumi kum thotho ah Pu Van Lal Hngak an ruai. Cuihsin kohhranpi in Pu Ro Hming Lian an ruai. Khati khan nikum thotho ah khan cutin voi thum kan ruai ṭheu ti. Nan ngai cawk maw si zarh hnih, zarh hnih ka ti. Kan ngai cawk khop mai ti. Pathian thu hi a ngai tam deuh deuh le si rak duh awk deuh deuh. Pathian thu hi theih tam deuh deuh le si nunpitmi rak um deuh deuh. Kannih lam cu ai Pathian thu, crusade, crusade ti ringring ai. Kan theihmi hman nunpi thei hlah kan ti aw ṭheu ih. Na theih tam zet maw si ti vun sut sehla, zem na by heart maw ti sehla, lam lam. 50 na by heart maw vun ti sehla thei rawt lo. Cuti vek kan si, kan Pathian thu theihmi a rak mal tuk sawn ih rak nunpit thei lo kan si cu. Crusade tuah rero ding kan si. Pathian thu zir rero ding kan si. Zir tawp ti um lo, kan thih tiang lo ziang zir ding kan si. Tu cun kan rei thlang ih a kan ṭhan a tawp pe ti vek um lo. Ringtu nun cu ṭhan tawp ti um lo, ṭhan rero si. Thih thleng, thlan ka thleng ṭhang ding kan si. Ka sim duhmi cu voi thum rori kum khat ah crusade an tuah dupdo thei. Khawh ti an nei lo, an zongsang deuh deuh, an duh deuh deuh, rong an bawl deuh deuh. Cuvek bangin rongbawltu kohhran hi kohhran ṭhatnak a rak si. Pastor inn 200 le ti tla cu tam ngaingai si lawm, member tla nan si. 200 le inn 20 hluan zianghmuah si man si nikum ah khan. Cucu Sa Eng lawng in hau. Ziangahtile Sarun Herling le cu Kalaymyo ah zung ah to. Kohhran tein a veh thei dah sawm ka ti. A veh thei dah lamlam hlah, anmah in veh lam a ti. Ya, kan ṭawnṭai thei tuk ih kan kohhran in veh lam a ti. Ka sim duhmi cu ziang ha ka rel duhmi ti le cu, cucing khal cun kohhran hi a pung rero, ṭha rero. Rongbawl cun kohhran hi a hnget vivo si. Hi kohhran te khal hi ka lungawi zetmi cu pastor pa si thokin nuam tak hi khuasung um thei kha rong nan bawl rero nan thei le tawkin Pathian hna nan ṭuan rero a si ahcun ziangtik khalah a hnget vivo ding ih a karh vivo ding, kohhran kilkhawinak ṭha bik hi rongbawl khal a si ti hi ka sim duh. Curuangah rongbawl duh lo hnam le kohhran innsang, ai, rongbawl ka pai lo, anmah an ti men hai seh, an in pe men hai seh, anmah lawng rongbawl men hai seh ti pawl innsang khi dawt ding pakhat hman um lo ho khaw. An bawl lo lai cun an vung tlasia ruairo cuang lo nain a niam lamah an rak ṭhang ve vivo ih rong a bawl ṭenṭo rero ih hi kohhran sung khalah zo rero, aa tak ih khawm ih piang ih lang hleuhlo ringring, hla hruai hleuhlo, asilole tokham rak rem rero, hi bang tete sinpi lo khal rak ngaina hlehle ih Pathian rawngbawlnak ah a te bik khal ziang khal poi ti lo te ih Pathian hnaṭuannak ih pum a pe aw kerhko khi nan hlawhzat, nan company a bang awk ciocio khal le tlun lamah an cang vivo mai. Pathian hi mak ka ti tuk. A rawngbawl duhtu piang hi Pathian a cawisang vivo mai si, Pathian sunglawi seh. Curuangah Bawipa hi a Pathian ih nei ih rawngbawl ṭul a tinak zawn ih bawl kerhko rerotu innsang kohhran khal si vivo ih thluasuah dongtu nan si cio theinak dingah Pathian a thu thluasuahnak in peksak hram seh. Tampi ka lungawi.